Dzanja lanu silalifupi kuti simungate kundigwira pokugwa, khutu lanu silinagonje. Atamandike Mulungu wakumwamba, popeza watisunganso ife ndi moyo kufika mu tsiku la lero pa July 8, 2022 ndadzanso ndi lingaliro la tsiku la lero. Mangani pa Khristu Yesu. Ndikuwerenga nanu 2 Mafumu chapter 25 verse 1 mpaka na 5. Tamvetserani. Ndipo mudziwo unazingidwa ndi timalinga mpaka chaka cha 11 cha mfumu Zedekiya. Tsiku lachisanu ndi chinayi la mwezi wachinayi, njala idakula m'mudzimo. Panalibe chakudya kwa anthu a mdzikomo. Pamenepo linga la mudziwo linagamulidwa, nathawira ankhondo onse usiku njira ya kuchipata chapakati pa makomo awiri, ili kumunda wa mfumu. Akasidi tsono anali pamudzi pouzinga, nimuka mfumu pa njira ya kuchidikha. Koma ankhondo ya Akasidi inalondola mfumu nipeza mzidikha za Yeriko, koma nkhondo yake yonse inabalalikira. Tamvetserani. Popeza tsono Yerusalemu ali ponseponse ku dziko lapansi, banja la okhulupirira mwa Yesu Khristu. Ankhondo aku Babulo amanga timalinga tawo misasa, ndipo yakhale kumangidwa ku dziko lonse kumuzinga Yerusalemu wauzimu ameneyi. Mabungwe akhala akunjika anthu m'magulu, kuchotsa zinthu zopereka moyo kwa ife anthu apa dziko, monga mbewu zachilengedwe, mitsinje kuphwetsa pena paliponse, chipembedzo choona ndi zina zambiri. Akhala akuzimangira misasa kuti zisokonekere. Talingalirani, akuti misasayi idamangidwa mpaka chaka cha namba 11 cha mfumu Zedekiya. Ndapeza ine kuti Satana akamakonza mapulani ake amayambira patali, ndipo amamnyatilira monga mphaka achitira pofuna kugwira Khoswe. Sapanga mwaphuma. Mukafukula momwe mzinda wa Vatikani, komwe kuli Vatikani 1 ndi Vatikani 2. Mapulani amadakonza obweretsa mabungwe ku dzikoli. Adachita zinthu zimomnyatilira, ndipo zimaoneka ngati zokoma. Mpaka na pano zimamveka ngati zabwino m'makutu mwa anthu amene sakuzindikira chimene chikuchitika. Monga adachita mfumu ya ku Babulo kummangira misasa Yerusalemu, zaka nkumadutsa
koma akumanga misasa kuti mu Yerusalemu chakudya chifike posowa athire bwino nkhondo. Ndi chimodzimodzi mene dziko la lero lakhala likukhalira. Koma tikumanga kwa misasa iyi, tsoka ili okhulupirira ambiri amuthandiza Nebukadinezara kumanga misasa yozungulira Yerusalemu. Mpaka na pano anthu akumuthandiza Nebukadinezara kumanga misasa yomangira Yerusalemu. Nkuthekanso iweyo m'bale Mulungu mene ukumvera uthenga uwu uli mu ofisi ya bungwe kapena uli ku field watanganidwa kumangira ana a Mulungu misasa kuti njala iwagwere bwino ku dziko. Chipulumutso ichi chidzavuta ndithu. Tamvetserana bwenzi, mmene mukuwerenga 2 Mafumu chapter 25 mukafika verse number 3 akutionetsera kuti mmene zonse zidachitika ndakutitsimikizira kuti zonse zitakwanira. Njala inadza mu Yerusalemu ndipo malinga a Yerusalemu adagumulidwa ndipo anthu adagwidwa ukapolo. Chomvetsa chisoni, ngakhale mfumu Zedekiya idathawa mu njira imene idakonza ku nyumba yachifumu kuti ikhonza kudzera mu pothawa. Nyumba zambiri za mapresidenti maiko monse amakhala ndi kansewu kena kobisika kamene amadziwa ndi akuluakulu kamene nkhondo ikavuta president amene akuthawitsidwirako. Amene mudatsatira za Muammar Gaddafi mudaona kudzenjo madabisala. Abwenzi tamvetserani bwino lomwe, akuti ngakhale ankhondo a mfumu Zedekiya adathawa nawisiya mfumu yokha. Kodiwo kudziwa pamene zinthu zikuvutirabe ku dziko, iwo amene muona ngati ndatsogoleri ako uyenera kuwamvera. Zikafika povuta adzathawa amenewo adzakusiyani. Ndifuna ndipereke langizo ili. Pamene tikuona ndi maso athu zinthu zikuvuta pa dziko, pamene maumboni ndi ambiri kuti njala ifika povuta, alipo atsogoleri ambiri amene akumaphimba nathira phula m'maso mwa anthu, nathira phula m'makutu mwa anthu kuti asamve choonadi cha Mulungu, kuti asapenye zochitika za dziko, ndi kumawuza kuti musachoke m'mizinda. Amenewo mukafufuza mbiri zawo mupeza m'midzi mwakwawo adamanga manyumba, ali ndi madimba. Amenewo zikadzafika povuta adzakuthawani. Zedekiya ndi asilikali ake adathawa ndi kuwasiya anthu mu Yerusalemu akuzunzika. Ndi munthu wopusa yekha amene anganene kuti akhoza kumva zonena za munthu wina pamene maso ake akuona zinthu mmene zikuvutira ku dziko lapansi, makutu ake akumva mmene zinthu zikuvutira ku dziko lapansi. Kodi sizi ku UK Boris Johnson nduna yayikulu yatula pansi udindo? Kodi sizi nduna zosiyana-siyana ku UK zatula pansi maudindo awo poona zinthu mmene zavutira? Kodi sizi kumalawi anthu angokangana amene amakunamizani kuti anthu muzidya katatu pa tsiku? Kodi si awa lero anguyambana natenga chuma nazikundikira? Komatu mmene amakunamizani kuti muzidya katatu pa tsiku, kodi si njala? Abale, ndifake ndikunena mlingaliro lalero kuti tamangani pa Khristu. Tamvetserana bwenzi, lero ku dziko lapansi njala yafika. Zinthu zonse zomwe ufumu wa Rome wakhala ukuchita kudzera mu mabungwe omwe ndi misasa yomangidwa nthawi yake yafika tsopano kuti ntchito yake iwoneke. Njala yagwa ku dziko, ndipo pofika Disemba kukhala zovuta zambiri.
chaka cha 2023 mavuto aliko. Mukayang'ana zoyambana mabanja mu mipingo zikuchuluka, ndipo zifika povuta kwambiri. Mu mipingo namo muli njala, chakudya cha moyo wauzimu anthu sakudya, chifukwa mabungwe alanda chonse kudzera mu mabungwe omwe adalowa ngati mwa mpingo wa Mulungu. Misasa kummangira Yerusalemu, kulanda zofunikira kuti njala ifike, ndipo yafikadi. Mukayang'ana mipingo ku dziko lapansi, mwangolowa zosangalatsa, pamene makutu mwa anthu mukuyabwa, anthu afuna adzingomva zowasangalatsa, nyimbo zowakomera, mauthenga owakomera, adzimva kunyerenyetsa mkati mwawo, zobweretsa njala. Mu Yerusalemu mukawerenga mosamalitsa mu 2 Mafumu 25, mupezapo ganizo limene Mika adafotokoza ku chapter 7 verse 5, kuti usakhulupirire bwenzi loyanja ngakhale iye amene agona mfupato mwako. Popeza monga njala idadza mu Yerusalemu, atsogoleri nathawa, anthu adagwidwa ukapolo, nakhala m'manja mwa Nebukadinezara, monga zidalilinso mu nthawi ya Yosefe kwa Igupto. Abwenzi, dziwani, anthu ambiri ku dziko lapansi akhala akapolo aboma. Mphini zimene anthu alandira ku dziko lapansi ziyakokera kukhala akapolo aboma. Pamene ndalama yoyenda mu mphepo ikuzungulira ku maiko onse, anthu pa dziko lapansi akhala akapolo aboma. Popeza zinthu zavuta kale, takhala wogona sitimaona patali. Popeza misasa idama kumangidwa kale, mukamangana kuyambira 1995 zambiri zosintha zinamba kubwera ku dziko, tidagona. Ndi mmene zavuta kale titani tsopano. Nali langizo mulingaliro la tsiku la lero: mangani pa Khristu Yesu, thawirani kwa iye. Palibe kuchedwa. Yesu sanene kuti munthu wachedwa. Mu mphindi iliyonse amamulandira munthu. Kodi sija mbala ya pamtanda, zinthu zitavuta kale, zitasokonekera kale, ampachikitsa mwana wosalakwa. Adanena, mundikumbukire mmene mulowa mfumu wanu. Kodi wachedwa konzekera kutuka mkunja kwa mzinda? Kodi wachedwa konza ubale wako ndi Yesu? Lero ndilo tsiku lomanga pa Khristu Yesu. Idzani kwa Yesu lero lino. Mukamawerenga Mateyu 7:24 pali mawu awa: chifukwa chimenechi, yense amene akamva mawu anga amenewa ndi kuwachita, ndidzamfanizira iye ndi munthu wochenjera amene anamanga nyumba yake pa thanthwe. Abwenzi, Mulungu adzutsa azilaliki ku dziko la Malawi, amene akunena choonadi monga mmene chilili. Ambiri mukumakomedwa kumvera ma audio ngatawo, kumvera malaliko osiyanasiyana, kukambirana zinthu m'magulu a WhatsApp. Koma ndimamva chisoni fa magulu ambiri amene ndimapezekamo. Ndimachita kuona kuti anthu sadakonzeke, ngakhale mauthenga wakumveka chonja anthu ambiri sadamange pa Khristu. Umaona zimene akuponya, umasunzumira kuma status zimene zikupangidwa zake, umaona kuti moyo wa munthu umene ali chaka chatha mpaka na pano sukusintha. Zikumvetsa chisoni zimenezi. Umaona nkhani zofunika anthu kuzikoka, mena kuzikokerera mwake, zotakuzongoziyang'ana nkudzisiya. Koma zofunikira udzapeza saika ndimanga. Akati tipange phunziro tikambirani mutu wakuti, udzapeza saika ndimanga, sapereka mafunso anzeru. Koma wina akangola kuitsoponya china chake, akangophuthula, umapeza zolankhula zambirimbiri. Izi zimaonetsa kuti anthu sitinakonzeke. Kumvetsa chisoni. Tadziwani chabwenzi,
omanga awiri, wina omanga pa thanthwe wina pa mchenga. Malemba akuti mvula idagwa, mphepo idawomba, ndipo kugwa kwa mvula kuwomba kwa mphepo sikunasankhe. Idagwa pomanga pa mchenga, idagwa pomanga pa thanthwe. Pamene mavuto a dziko afika pa chiyindeinde, sakusankha kuti uyopemphera kapena usapemphera, upita ku sukulu kapena usapita ku sukulu. Mavuto akuwomba pena paliponse. Ndi chifukwa chake ngakhale ma minister aku UK akusiya ntchito zawo, prime minister akusiya. Maiko ambiri taonani ku nyumba zachifumu za maiko ambiri, ku South Africa, ku Malawi, ku Namibia, mphepo zikuwomba pena paliponse. M'bale wanga, mulungu wanga, maziko a moyo wanu ndiwo ali ofunikira. Mangani pa Khristu Yesu. Zomwe mumamvera, zimene mumaonera, kuvala kwanu, kudya kwanu, kucheza kwanu, maplani anu onse, kandi okhuza sukulu, business ndi ntchito, izi zitsimikizira pomwe mwamanga nyumba yanu. Moyo wanu wa pemphero ndi wotani? Malemba mukuwerenga motani? Moyo wanu maupereka motani ku ntchito ya Mulungu? Chuma chanu mwachikundika kuti? Popeza dziko njenjete ndi dzimbiri zibola, ndipo mbava ziba. Ndikulimbikitsani okondedwa inu abale, kuti mmange pa Khristu Yesu. Likhale pemphero lanu kuti Mbuye phunzitseni kudziwa inu, walitsani njira yanga, kuti ndisasochere mtendere wa Ambuye athu Yesu Khristu ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale pa inu nonse mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Sama